301 318. Bagaimana? Lah, bagaimana? Ah, suka begitu. Orang gila kabelnya kagak ada nih. Kemari aja, kemari. Kemari mau kemana? Kabelnya kagak ada. Apa? Apa saya ke sana apa? Apa kamu kemari? Mendingan Pak RT kesetrum. Iya. Ya. Kabelnya. Ibu Ati sama Pak Amir udah kayak saya sekata. Ini apa? Siapa? Pak. Oh, Pak Asif. Makin main awe-awe kayak demenan aja. Terus tadi gue denger lu ngomong apa sih? Ngapa Ini, tapi nyambung juga dikit. Kenapa, Bu Ati? Ibu Ati. Ibu Kenapa? Ati. Kenapa? Ya, suka datang ke rumah Pak Amir. Suka datang ke rumah Pak Amir. Maksudnya? Tempo Pak Amir suka datang ke rumah Ibu Ati. Iya, karena Pak Amir udah lupa malu, lupa ingetan, udah kayak orang pikun. Emang pikun udah. Terus kalau Amir pikun bilangin sama gue, emang gue dukun. Bukan. Maksudnya bukannya dukun. Saya juga tahu Pak Hansip bukannya dukun. Lagi juga kalau Pak Hansip belum tentu manjur jadi dukun. Ini maksudnya cariin pemulung supaya dia nikah. Jangan sampai di kampung banyak kumpul kambing. Tuh. Oh, yang nggak nikah lagi. Iya, saya sempan. Kambing sampi. Kebo, bego. Kumpul-kumpul. Iya, nanti kelama-lamaan gua kagak mau lah, orang deket, laki sama perempuan. Kumpul udah biasa, lu aja kumpul. Kumpul juga saya mah bukan kumpul kebo, saya mah menirin kumpul. Ya. Sama juga boleh gudang. Itu begini, nanti gua ngobrol sama Pak RT, sebab biar bagaimanapun dia kan atasan gua, ya kan? Nanti gua ngobrol dulu apa nanti penjelasan dia. Nah, itu yang saya maksud. Jadi ini begini, jangan sampai adalah lingkungan kita ini cemar. Nah. Omongan orang gitu ya enggak. Jadi kita harus selesaikan itu. Nah. Memang kita perlu begini Pak RT, yang saya maksud tadi ya. Di kampung Bengengan jangan sampai ada warga kita tuh yang kira-kiranya perbuatannya melanggar dari segala peraturan. Nah, Nah. kalau pendapat Pak RT ini antara Pak Amir dengan Bu Eti ini bagaimana jalan keluarnya? Ini begini, mengenai persoalan di wilayah kita, di desa kita ini jangan sampai membuat kekotoran yang bukan-bukan. Makanya. Ya enggak? Benar Pak RT. Apalagi itu menjalankan maksiat. Ya enggak? Dilarang oleh hukum agama dan hukum negara. Betul Pak RT. Jangan sampai terjadi begitu. Jangan sampai buat omongan orang luar. Nah, iya. Udah buktinya dulu model si Mali. Nah, dia. Emang dulu pernah begitu? Ini pindah lagi ke gua. Ini aja urusin. Kali waktu sama si Omas kan begitu lama hubungan itu ya kira-kira ada hampir 1 tahun. Ya enggak? Untung belum sampai bunting. Ini mah jadi bukan laporan aja Amir, jadi gua aja yang ngomongin kemarin tuh ya. Itu kan apa namanya penasehat. Ini begini Pak RT, kalau saya sih kagak jadi permasalahan, nggak bahannya itu kampung apa kampung bengek. Itu nggak ngapa ibu Ati begitu diem aja. Saya mau nggak jelek, yang udah tentu mah yang jelek, Hansip. Hansip, jelas, jelek. Jelek. Soalnya mau nggak mau Hansip kan sering keliling ngapa diantepin aja. Umpamanya ada omongan-omongan apa apa nih? Wah, desa mana? Kampung bengek. Kampung bengek. Iya. Emang nggak ada petugasnya? Nah. Kami jelek. Nah, emang Hansip. Umpamanya sekarang orang kampung bengek, baik urusan apa, urusan apa semuanya rapi, sehat, beres, nggak ada yang kokok bikin ruwet. Siapa yang bagus? RT. RT. Ngapa ada orang nyolong ayam? Siapa yang jelek? Gua. Ayo ya, saya jelek ke belakang gua. Gua nggak perlu yang tangkap bisa. Iya, Darin. Nanti gua selesaikan. Ini saya mohon supaya cepat Pak RT. Soalnya ini bikin lama saya udah nggak kuat jagain Pak Amir. Pak Amir udah nggak punya malu. Langsung kita bawain aja, kita bawa aja Pak Amir ke sono. Maksudnya? Tikain. Ya kalau Pak misalnya emangnya persetujuan Pak RT begitu, saya sebagai petugas ya apa salahnya memperbaiki segala persoalan? Lah, omongan lu kan segala ngangkat-ngangkat begini lu harus pansus nih. Lah ngomong kayak cacing kepanasan. Ini maksudnya begini Pak RT. Karena Pak Amir otaknya lagi nggak benar, dia lagi pikun. Yang udah tentu mau Pak Amir nggak mungkin dia mau sama Ibu Ati lagi gua. Beres, pokoknya di situ. Lu tenang. Semua gue beresin. Nanti diurus. Gue urusin semua. Nah, itu yang saya mau Pak RT, Pansip. Sekarang kalau lu mau pulang, pulang aja duluan. Mungkin selesai di kelurahan nanti gue berangkat ke sana. Iya. Ya kan? Pak Pansip. Pokoknya beres dah. Ya. Ini saya permisi pulang. Iya, Jan. Saya permisi ya. Iya. Pansip ya. Oh iya. Nah, Iya, sama-sama. Pak RT, permisi. Oh, iya. 0264 301 318. Bagaimana? Lah bagaimana? Ah, suka begitu. Orang gila kabarnya kagak ada nih. Kemari aja, kemari. Kemari mau kemana? Kabelnya kagak ada. Ngobrol sama Mali. Mulai gila nih orang nih. Itu bisa diatur. Diaturnya bagaimana? Kabelnya cuma ini doang sedikit. Lah, apa? Apa saya ke sana apa? Apa kamu kemari? Mendingan Pak RT kesetrum. Iya. Ya. Kabelnya kagak ada. Kabelnya kagak nih. Tuh, lihat apa tuh? Kabelnya putus, Le. Dari tadi kan nggak putus. Dinyambungin bisa. Kenapa? Enggak juga kok. Kan udah bilang. Copot, Le. Ya ketahuan kabelnya kagak, ketahuan dia aja. Sekarang gimana? Kita selesaikan sebuah itu warga kita Pak RT, mau nggak mau. Kita sebagai aparat harus menyelesaikan secara kekeluargaan. Ayo kalau gitu dah kita ini dah bagaimana caranya baiknya ya nggak? Oke dah, kalau gitu saya ngerasain dulu. Aduh, ini malih. Ini Bapak baju dari mana, Pak? Ini baju gua beli sendiri. Modal. Ini gunda mamat sih. Ini segala, aduh, malu banget, Mbak. Pulang. Makanya jangan minum dibanyakin, begini nih jadinya nih. Minum apa gua? Minum kocok. Hebat banget mertua lu sekarang. Hebat apa udah sarap? Itu ini ya ampun. Itu buat apa maksudnya? Ini kelewang, Mali. Boleh ngutang belum dibayarin. Gua mah apa aja gua beliin yang selain ribet di gua. Ya nggak teh, ya nggak teh. Ah, Ini saya beli, belum dibayar masih ngutang. Apa aja saya pakai supaya ribet dan masih kelihatannya rencep. kelewang itu. Iya, sama kelewang Jepang dulu ini. Hah? Kelewang Jepang dulu. Golok lain, kalau golok dagangnya banyak yang tanduk, yang kayu ini. Kalau ini namanya kelewang. Lah iya siapa yang kata golok? Iya, nunjukin ini kelewang emangnya. Emang kelewang. Ya kelewang, Lim. Siapa yang ini kelewang ini? Iya samurai. Kelewang. Samurai. Jadi Bapak pakai ini buat modal sendiri? Gua modal sendiri. Boleh jual singkong, jual ubi, gue beliin pakaian. Malu nggak ngukus, gue antepin we. Ini kebenaran, Lim. Iya nggak? Ini dengan cara kebetulan nih, ya nggak? Namanya biarpun tua, kesemangatannya ada. Ya saya sebetulnya salut, bangga punya mertua setua begini masih punya kemampuan yang ini. Cuman ini boleh ngutang. Lah, bayarnya nanti sepanjang jalan. Sebab gue mengingat riwayat hidup lu, jadi ansip pulang begitu nggak ada belanjaan dibawa kagak. Duit kali ini mbak bakal beli rokok tulus maling. Kalau gua jadi keamanan, Jangan ngomong itu nyala aja. Desa ini ansipnya cuma lu sendiri. Kalau sama gua mah lebih aman, lebih tenang hidup bang. Bener nggak teh? Mali. Ngomongnya kurang jelas kemari. Kalau saya yang bantu ansip sama si Mali berdua, saya rasa lebih aman desa ini. Bener nggak? Jangan suka begitu, Li. Jangan mah. Lah ngapa, Li? Ini nih ngomongnya nggak bener nih. Lah gua ngomong bener banget. Emang dia nggak pulang-pulang? Ya lain dong bener. Betul betul mau jadi ansip. Lah kapan yang minta dari tadi? Kira-kira kalau jadi ansip di desa sini mau nggak? Dari tadi kan saya ngomong supaya saya dijadiin ansip. Begitu teh. Susah orang kalau nggak mau mah ya. Ya. Tadi katanya baju boleh ngutang suruh jadi ansip, sekarang nggak mau. Mau, Li! Lah, Pelan-pelan aja nggak apa bang ngomongnya. Daripada punya pakaian begini umpama yang dipakai nggak ada namanya surat anggota ansip. Nanti kalau ada pembersihan atau ada apa bisa ditangkap. Makanya supaya saya dari tim keamanan kasih anggota yang tetap. Tuh, supaya saya kerjanya giat. Mendingan jadi ansip di sini. La ilallah. Nah sekarang gini ya, kalau bapak betul-betul mau jadi ansip, Ah, pertama itu modalnya banyak. Fisik, mental harus kuat. Fisik mental harus kuat. Lah, apabila ada musuh tanpa senjata menghadapi, bagaimana caranya? Sekarang mari. Ansip sekarang apalagi ansipnya, abrinya juga udah nggak perang, musuh udah nggak ada. Sok tahu ah. Buset, lah gua sebelumnya lu makan garam, gua udah makan gula manis enak. Ini bercanda nih, Mbak. Lah bukannya bercanda, gua mah kenyataannya. Coba garam lumut aja, ledes bisa mulut lu. Ini jangan sampai PRT negur saya. Saya yang malu. Iya. Sekarang begini dah. Kondisi badan terutama harus prima, harus kuat. Bapak harus push up. Push up, belinya di mana, Li? Dari dulu lu bilangin push up itu kalau ini gua udah beli. Gimana belinya? Toko mana? Warung mana? Gue pengen tahu. Gua kalau nggak dua raka, gua gampar nih akhir ini. Lah push up beli. Bodong, mati, ngapa lu? Wah, mertua dibodong-bodongin. Ternyata yang mitoha, kan itu teh minantu. Nih.